Ania la ketdin? Ambot, umayka man. Kumuyogka kaniak, mapanta idiay waig. Apay aya, nanang? Ania met ti aramidenta idiay? Idiayak nga aglaba. O, bagkatem daytoy. Ta iggenak met daytoy. Is, apay pay laeng ngamin aya nga idiay waig ti kayatyo a paglabaan? Saan lattan nga ditoy balay? Agar-aramidkayo laeng iti pagbannogan met. Inton madamdama manen, kunayo manen a nabannogkayo. Ania la ketdin daytoy nga ubingen. Anakko, isu nga idiay ti paglabaak, tapno saan nga adu ti bayadantayo iti danum. Isu nga bunagemon daytoy kunak a bagkatem. Apay ngamin aya a mamin-aduyo a balnawan dayta bado? Mabalin met nga maminsan laeng tapno saan nga adu ti bayadantayo. Ay, saan nga adu ti sao. Agawaam ketdin dita tapno mapantan. Baket? Baket? Apay nga awan met sumungsungbat? Awanda ditoy, napanda idiay waig. Ania? Ni, apay a napanda idiay? Ania't aramidenda idiay? Idiay kano nga aglaba ni Beatriz tapno makatipid iti danum. Ania? Apay aya? Adda ngamin mangmangegko nga adda nakitada a kobra idiay waig. Isu nga awanen ti mapmapan idiay. Ania? Kobra? Innak man surotenda, baket. Amangan no saanda a mapupuotan ket adda gayam umasideg kadakuada a kobra. Ay, sige, agawaam ta ibagam kadakuada. Wen, nanang. Nagsuerteta metten, anakko. Duata laeng nga adda ditoy waig. Ania ngay koma ti suerte idiay, nanang? Awan met ti kuarta nga naalata. Ken kasla ketdin kabutbuteng a duduata laeng nga adda ditoy. Ania ka la ketdin? Ania koma ti pagbutngam? Baket? Baket? Ha? O, apay a kasta ti langam? Kasla metten nga adda ti tartarayam a bombay. Simpayon nagtamureng. Agawidtayon. Ania? Kaum-umaymi laeng ditoy, lakay. Saanko pay a nalabaan dagitoy. Idiay kanton balay nga aglaba. Adda kano dakkel a kobra ditoy. Isu nga awanen ti um-umay ditoy. Ania? Dakkel a kobra? Nanang, intayon, tatang! Ania daydiay? Apay a nagkuti diay ruot idiay antikayo? Ay, ne, adda met ti umis-isbo, ne. O, kitaem. Yaks! Pare! Ay, pasensiakan. Diak nakita nga adda gayam tao dita. Ania la ketdin? Mabalinmo met ti umisbo dita igid a. Ditoy pay met waig ti pagisbuam. Ay, kaar-ariekka nga tao. Ay, kay, kunak ngamin no awan tao. Ken maysa, mayat ngamin a dengdenggek ti isbok no ti met laeng danum ti pagdissuanna. Ania? Pare, apay dimo ammo nga adda kobra ditoy waig? Aha! Kobra nga? Awan met ti nakitkitak a sabali a kobra. Daytoy laeng pututoyko. Ha? Yaks! Dugyotka a taltalaga, sika karag! Nay, apay ngay a pagsasawandak iti kasta? Apay, dika mamati a nagitgita daytoy kobrak? Ha! Delikado daytoy! Tumukkaw! Nanang, ania diay kunana a tumukkaw? Adda ba ti kobra met nga imetna? Ay, agulimekka dita, anakko. Ay, intayo ketdin agawid. Pare, agannadka dita, ha? Amangan no tukkawennaka ti kobra. Ay, sapay la koma ta mapasamak dayta ibagbagam, lakay. Ay, ania ka la ketdin, baket? Saan a nasayaat ti kasta nga ibagbagam. Ay, Mare Rita, saanmo a nakita ni Karag? Saan la a limmabas ditoy? Ay, saan met, Mare. Apay aya? Ay, ania la ketdin daydiay nga anakko aya. Kunak ngamin a mapan gumatang iti sidaenmi itay agsapa. Awan metten ket nay aniat' orasen. Ne, apay ngay a kasta? Ay, diak man ammo iti daydiay nga ubing. Imbes koma nga awanen ti parikutko ta baketakon. 30 ti tawen ni Karag. Ngem ay na, nalaklaka pay nga aywanan ti ubing, ngem iti isu a laklakayanen, ngem inuubing met ti panunotna. Ay, wen gayam, Mare. Ammom kadi nga adda kano kobra idiay waig? Ania? Adda kobra idiay waig? Kasta met ti bagbagada. Isu nga awan ti tao a magmagna ditoy ayanmi a mapan idiay waig. Ay, ay, ay. Imbag la ketdin ta naibagam kaniak, Mare. Istay mapanak idiay itay. Oh, Auntie Sofia, addaka met? Nay, kunak man no adda kobra idiay waig. Apay a kasla idiay ti naggapuam? Wen, Auntie. Naggapukami nga agpayso idiay waig. Ni ngamin baketko, dina ammo nga adda gayam kobra isu a napanda. Naimbag ngarud ta sinurotdakami a dagus ni lakay, ta naibagana nga adda kano ti kobra idiay. No saan a simmurot, amangan no natukkawkami iti anakko idiay. Ay, wen gayam, Auntie, nakitami idiay waig ni Karag. Ania? Ket sadinon ngay ti ayanna? Apay, diyo naibaga nga adda kobra idiay? Imbagami dayta kenkuana, Auntie. Ngem saan met a mamati. Kunana ketdin, diay pututoyna ti kobra idiay. Ania? Ay, ania la ketdin daydiay a Karag. Ala, baybay-anyo idiay. Makaammo metten no matukkaw iti kobra. Agawidak ketdin. Kobra met nga. Ay, agbubutengan dagiti tattao ditoy ayantayo. Gapu laeng iti maysa a kobra. Aha. Dida aya ammo a mas delikado pay daytoy kobra ngem iti kunkunada a kobra. Ania manen ti dakdakamatem dita? Sadino ti naggapgapuam? Apay nga itaka laeng? Ayan diay sida a kunak a gatangem? Awan. Natinnagko diay kuarta. Maysa nga aldawko a birbirokan, ngem diak mabirokan. Isu a narabianak. Ket apay ngarud a nabartekka ngay? Ay na! Nangalaam iti kuarta a pinaggatangmo iti arak. Imposible met nga adda kuartam a pinanggatangmo iti arak nga ininummo. Inusarmo diay kuarta nga intedko, ania? Ania la ketdin, nanang, natinnagko ngarud. Adda laeng nangawis kaniak, isu a nabartekak ita. Kunak man no maysa aldawmo a binirbirok diay kuarta a natnag. Apay a kunam manen ita nga adda nangawis kenka? Ay, basta natinnagko diay kuarta. Saanen nga nagadu pay ti saludsodmo. Ania ka la ketdin baketan? Ania? Ania la ketdin dayta a panagsasaom kaniakon? Ehe, nagadu a saom. Mapanak man laengen iti siledka. Hoy! Baketan? Saanta pay a nalpas! Agsublika ditoy! Lola, agpayso ngata nga adda kobra idiay waig? Wen, apo. Isu a saanka a mapmapan idiay. Asino aya ti nangibaga nga adda? Amangan no agpaypayso nga diay met pututoy ni Uncle Karag ti kobra idiay. Apay, ania ti kunana aya? Kunana ngamin nga awan met ti kobra nga sabali idiay. Daydiay laeng pututoyna. Ania kadi, Lola? Ania ti putotoy a kunkunana? Amangan met no diay kobra nga ibagbagana ket isu daydiay putotoy, Lola. Ania? Ay, ania la ketdin? Nagalas metten dayta a dakdakamatenna. Apay aya, Lola? Ania ti madi idiay? Ay na, basta, apok. Madi diay kunana nga adda idiay. Saanmo a tultuladen ni uncle-mo a Karag. Saan a nasayaat ti aramid daydiay a tao. Apay kadi, Lola? Ania ti aramidna? Basta, saanmo nga as-asitgan daydiay a tao. Amangan no maalam diay kinalokona. Naawatam diay kunak, apo? Ania ngamin aya dayta? Ania la ketdin aya? Dikan damag a damag. Aha! Kasla nagmayat ti mapan nagdigos idiay waig, a. Nakapudpudaw. Ay, ay, ay! Saanka a mapan idiay waig? Apay, dika mabuteng idiay kunkunada nga adda dakkel a kobra idiay? Aha? Kobra nga? Ha? Napanakto pay idi kalman idiay. Awan met ti nakitak a kobra. Ah, butbutngenyo laeng ti bagbagiyo. Ken no adda man nga agpayso, tiliwek ketdi a. Apay, baklaak ta itarayak? Ha? Uleg laeng daydiay. Aniaka la ketdin? Ay, makaammoka iti biagmo. Ay, ket talaga met, a siak ti makaammo iti biagko. Biagko ngarud, apay biagmo? Ania? Ta sungba-sungbatannak itan? Mudtoy man dayta walis! Aha! Apay met nga itedko daytoy walis ngay? Apay maagak? Ammokon a ti pangusaranyo. Apay ubingak pay laeng a mababaote aya? Dimo gayam iyawat dayta walis, a? Sige, ta. Ne, ania manen ti kalkalkalinyo dita? Ha? Apay nga adda baseball bat dita, nanang? Ha? Daytoy ti maibagay a maibaot kenka, laklakayan. Ay, ania la ketdin, nanang? Ay, ibatanyo met dayta, a. Ha? Ay, dita kay man lang, nang. Ay! Agsublika ditoy! Ay, diak kayat! Kimmaroka manen, nanang! Ditakan! Uncle, sadino ti papanam? Nay, sika met gayam, Ambot. Mapanak man idiay waig, innak agdigos. Ania? Apay, saankayo a mabuteng idiay kobra, Uncle? Aha! Saan nga agpayso nga adda kobra idiay. Agul-ulbod laeng dagidiay nagkunkuna nga adda kobra idiay waig. Ay, isu? Wen, agurayka man. Apay nga kasla awan tao ditoy balayyo? Ayan da nanang ken tatangmo ngay? Napanda nagpalengke, Uncle. Imbatidak nga agbantay ditoy balay. Ah, kasta aya. Ammokon. Ha. Kayatmo ti kumuyog kaniak? Mapanta agdigos idiay waig. Mayat idiay. Naglammis ti danum. Makalangoyka pay. Kabutbuteng met, Uncle. Baka ngay adda nga agpayso ti kobra idiay. Aha! Saanka madanagan. Napigsa daytoy uncle-mo. Uray adda kobra, kabaelak a patayen daydiay. Ha! Ala! Siak ti makaammo! Ambot, ayanmo? Awan met laeng ditoy balay. Ania la ketdin? Kunak a bantayanna daytoy balay. Napanan ngata daydiay nga ubing, ay. Amangan no napan la nagay-ayam a kaduana dagiti padana nga ubbing. Naimbag koma laeng a no kakaduana dagiti kaay-ayamna. Ngem kasano no napan idiay waig? Saan met siguro, lakay. Namin-anota met nga binagaan a saan a mapmapan idiay. Ay, ket inka latta kitaen, anakko. Amangan no idiay nga agpayso ti napananna. Wen man, mapanak idiay waig. Alaek diay bunengko. Ta amangan no makitak diay kobra idiay. Imbag la nga adda pangsalaknibko. Mayat, awan nga agpayso ti umayen ditoy. Kasla ketdin limmawa ti waig. Yahoo! Makalangoyakon! Naimbag nga agpayso ta simmurotak kenka, Uncle. Ay, ganuan a. Ala ngaruden. Ikkatemon dayta kawesmo ta aglangoykan. Umisboak laeng ditoy igid. Wen, Uncle. Yahoo! Kobra met nga. Aha. Nagadu gayam ti bakla ditoy barrio, a. Mabutengda iti maysa laeng a kobra. Ania daydiay? Apay a kasla adda agkutkut iti takaruotan? Aha! Nagdakkel met a kobra! Apay, Uncle? Apay nga nagpukkawka? Ay, tulongannak! Apay, Uncle? Ni, dara-daraka metten. Tulongannak. Ipannak idiay ospital. Dika kaya nga bagkaten, Uncle. Salbagka nga ubing. Awan serserbim. Ne, apay nga adda agririaw idiay abanda? Tulongannak. Ah, pare, ania ti napasamak? Apay a nakadataka dita? Tulongannak, pare. Ken ni, apay, nakaruar pay dita. Ay, ha? Dara ti rumrummuar. Kinagatnak ti kobra. Ania? Kobra? Wen, pare, tulongannak. Ipannakon idiay ospital. Ay, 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 delikado, pare. Saankan sa met nga umabot idiay ospitalen. Ay. Aguray, imbag ta innalak ti bulengko. Ania ti pangusaram dita, pare? Iwag natukkawan. Tapno saan nga agwaras ti gita iti bagim. Ay, diak kayat. Tulonganka la ngaruden. Apay a dimo kayat? Ay, saanko a kasapulan ti tulongmo. Ay, mayaten ti riknak. Ania? Kasano a mayat ti riknam? Ket ni, marigrigatankan. Sige ketdi, agplastarka, ta iwa. Ay. Delikadokan. Ay, saan, saanen kunak, kitam nay. Kabaelakon ti tumakder. Ay, siguradoka, pare? Ay, naimbag laengen ta awan ti madi a napasamak iti anakta, lakay. Wen ngarud, imbag la ketdin a, ta ni Karag ti natukkaw. Ay, kumusta ngay gayam ni Karag? Di ket indiretsoda idiay ospital idi kalman. Adda ba ti kunana kenka? Awan pay met. Ngem, kunana met a mayaten kano. Nasayaat a ngarud no kasta. Ngem nagadu ti mabalin a pagkagatanna diay kobra. Idiay pay laeng pututoyna met. Kuna met ngamin ni Pare Karag a kobra kano diay pututoyna. Amangan met ngay no ti panagkita diay kobra idiay pututoy ni Karag ket uleg met laeng. Ay na, agpayso dayta kunam, lakay. Ay na, daytan ket ti kunkunak. Dinakto met ngamin patpatien. Ania ngayen ita? Kunak man no kunam a patayem daydiay kobra no makitam. Ayanna ngayen, awanen ti numar dayta pututoymo. Pagisbuam laengen. Ay, ania ka la ketdin, nanang? Apay, dika la maasian kaniak nga anakmo? Awanen a, awanen ti namnama a maaddaanka pay iti apoko. Amangan no maymayat pay ketdi a. Kaysa met a maaddaanak, ngem sigurado a baybay-amto met laeng. Sigurado a siakto met laeng ti mangasikaso. Dayta. Sige, inka manen idiay waig ta isarunom nga ipakagat dayta itlogmo. Ania ka met, nanang? Diak maaklon nga awanen numarna daytoy pututoyko. Ay na! papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Tilapia, bangus, galunggong, umaykayo gumatangen, presyo agawid. Ay, umayka metten, Pinong, gumatangka iti lako. Nay, sagmamano aya dayta lakom a bangus, Mamita? 250 ti 1 kilo. Na, nagngina metten. Kunak man no kunam a presyo agawid. 200 metten, a. Ha? Unayka metten, Pitong. Isu ket a saanka a makaas-asawa gapu ta nakatawtawarka. Ay, awanen, aglaklakayka laengen a baro. Unay metten. Pudno met, a. Awan ti balasang a mangayat iti nakatawtawar a baro. Saanka a makaasawa no kastaka, Pinong. Na, ay, idiayak man laengen sabali a gumatang. Bareng nalaklaka. Ay, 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 ay! Saanka a basta pumanaw a saanka a gumatang, Pinong? Ha? Kundi tawarka, ita, saanka a gumatang? Nay, agungetkan sa metten, Mamita. Ay, talaga nga agungetak no kastoy a bassit ti naglakuak. Sige, gumatangkan no dimo kayat nga aglaklakayka a baro. Ay, sus. Sige man laengen. Lawlaw-ankon aya. Nabartekkayon sa met, tay? Sika ti nabartek. Ni Pinong dayta lumabas, a. Padasek man nga awisen nga aginaw. Pare! Dumagaska pay, ta agsiatka pay! Ay, mabisinakon, guys. Mapanak pay agluto. Mangasawaka ngamin, pare, tapno adda paralutom. Awan met ngarud ti mangayat, pare. Ne, ania dayta iggemmo ngay? Ginatangko a bangus. Dua pedaso daytoy, kay. Itedkon daytoy maysa. Pulutanenyo. Uy, nagmayatan. Talaga koma ket a kikilandaka, kay. Nanggatangam ngay dayta, pare? Pare. Lako ni Mamita dayta talipapa. Diak koma kayat a gumatang kay ta nagngina, ken medio nalaes ti lakona. Ngem, agunget met kaniakon idi kunak a diak gumatang. Naunget a talaga dayta a tindera, pare. Nakaam-amak idi a no ma-high blood ta naglukmeg. Ay, inton maminsan, pare, diakton lumabas idiay sangoananna, ta pilitenna ti tao a gumatang iti lakona. Ngem, ammom, pare, nagpintas ti anakna dayta. Adda pay aya anakna a balasang? Ay, kunak man no naasawaanda amin, ay. Diay buridekna ngay met, pare. Bernadette ti naganna. Nailuganko idi naggapu idiay terminal. Ay na, nagpintas sika. Nagpudaw. Nabayag gayam a nagtrabaho idiay Manila. Ay, kasta kadi. Ala, ilutomon dayta pulutanyo, ta agawidakon. Innak agluto, pare. Mangasawakan, pare. Ngem, thank you, a, ditoy intedmo a bangus. Tumarenyon daytoy agasyo, Tatang, ta ustonto intono sumangpet ni Nanang. Sumanaonto manen. Kasla saankay met a nairuam iti ugalina? Imbes koma a sumingpet a baketen. Saan, ta ad-adda a sumungsungit. Ay, unayen aya, nabambannogak unay. Na. Isu daytan. Inka sabten. Ala, sabtem a dagus ta ni agungetto manen. Addakayo gayam, Nanang. Tulongankayo kadin a mangbagkat kadagita awityo. Ay, adu pay idiay ruar. Diak nakalako ita nga aldaw. Ay, apay ngay? Diak ammo. Kasano met ngamin? Sakbayak a napan naglako itay bigat, nagadu a saona dayta nalaing nga amam. Ay, siak manen ti pabasolam. Pudno met, Isu a saanak a nakalakaw, ta inun-unaam nga imbaga itay bigat a saanak a makalako ta nalaes dagiti lakaw. Ay, inagawka laeng met. Ay, huston! Ay, naagapakayo manen! Ay, makamalas gayam dayta a tatangmo. Natadem ti dilana, ta amin a baliksenna, pumaysaw. Agkalmakayon a, ta mangantayo inton madamdama. Ay, masadutak a mangbagkat kadagiti lakaw. Ni tatangmo ti ibaonmo a mangbagkat. Kitkitaem la ngaruden a dandani saanak a makapagna. Siak pay laeng met ti ibaonmo. Abnormal sa met dayta panunotmo. Ay, agulimekkayon, ta siakon ti mapan mangbagkat. Apay a kitakitaennak? Ay, ipalagipko laeng a kenka diay high blood ken sugarmo. Mabisinak ngarud. Nagmalmalemak a naglaklako. Ita, dillawennak no manganak iti adaw. Kasano, saanka met la a sumarsaddengay? Mangantayo latta kadin, uray kadi ditoy panganan ket agap-apakayo pay. Mabambannogakon nga aglaklako. Ay, ket sumardengkan a ngamin, tapno saanka nga unget nga unget. Ket pangalaan ngay iti igatangta iti maintenance mo, sapay nagadu. Ay, ket siakon a ti aglako. Ay, nagbakasionka laeng, ita, sikan ti aglako. Ken maysa, ken maysa, nagrigat ti aglako, nangruna ita a panawen, nagadu ti aglalako. Isu ngarud a siakon ti aglako, nakalibak met iti trabaho. Ay, kunak la ketdin no saankan nga agsubli idiay trabaho. Wen man ngarud, Tanay, makainanaak man met. Ay, talaga a nabambannogak nga aglaklako. Wen, bareng saankan nga unget nga unget no makainanaka. Isu a nanang, inton bigat, suruannak nga aglako. No kastoy nga umadun ti tao, mangrugika metten nga agpukkaw. Masapul pay nga agpukkaw, nanang? Ay, ket wen a, masapul a pigsaam ti panagpukkawmo. Ni, umad-adu pay nga agpayso dagiti tattao. Rugiamon ti agpukkaw. Ha? Ay, gumatangkayon! Sika laeng met ti nakangngeg iti imbagak. Ni nanang met, first time ko ngarud. Denggem ta siak ti agpukkaw. Aw, kakailian! Umaykayon gumatang! Presyo agawid! Umaykan, ading! Ania ti kayatmo? Bangus kadi, galunggong, wenno tilapia? Sige, agpilika. Nagpintasen daytoy panalakom ita, mamita. Aya, ay, anakko daytoy. Ania ti gatangem? Ay, awan igatangko, mamita. Ay, pumanawka ditoy no saanka a gumatang. Ha? Ni nanang met, nakaung-ungotka nga agpayso. Maperdi laeng ti komersio no tumakderka dita a saanka a gumatang. No ngay agayabak ti gumatang, mabalin, mamita? Ay, sige, agayabka iti aggatang. Masapul a makalakoka met. Pare Pinong! Pare! Oh, apay, pare? Adda kadi pasaherosmo, pare? Ha? Agur-urayak pay iti pila. Apay aya? Mapanta dita talipapa, pare. Ta apay? Umaymo kitaen diay ibagbagak kenka a balasang ni mamita a napintas. Kaduana nga aglaklakaw. Ay, sige man ngarud. Innak kitaen no talaga met laeng a napintas. Addatan ditoy talipapa, pare. Ay, umaykayo gumatangen! Wen, presyo ti agawid! Umaykayo! Nakitam diay ibagbagak kenka, pare? Ay na, masapul a maasitgak. Medyo nakapsut toy matak. Ay, ket umasidegta. Ania, gumatang kadi dayta inayabam, a? Wen, gumatang, mamita. Ania gumatang a sasawem met? Aw, ania ti gatangem? Mano a kilo? Ay sus, inlawlaw-annak, sika met. Sus, gumatangak a di naoras aya. Nalag-an laengen ita ta iyawidta, ta nakalakota met, nanang. Ita laeng a nakaibusak ket. Sikan sa met ti suerte, anakko. Nakaisemka, nanang. Agayabka ngaruden iti tricycle a paglugananta. Wen, nanang. Saankayon nga agayab ti sabali. Addakamin ken ni kumpare Kapinong. Mamita. Naglaingkayo man a tumaymeng. Agayabak pay laeng koma. Ammomi ngamin ket a kasapulanyo ti pagluganan. Ala, aglugankayon. Siakon ti mangbagkat kadagitoy ice box-yo, mamita. Ading! Ket, mano ngay ti bayadanmi? Ay, saankayon nga agbayad. Ha? Apay a saanen? Ala, awatem daytoy sangagasut. Ay, saanen, sika met. Ay, ket kababain met a no saankami nga agbayad. Nayunegkon dagiti ice box da, pare. Ay, sige. Mapankamin, a. Bye! Hay, Bernadette, no nakabayadkan, umunegtan. Ay, saanka a mamatpati kadagita a babbaro ditoy. Nalulukoda dagita. Aniat' ibagbagayo, nanang? Kunam siguro a diak nakita a nagpegket ti panangperreng kenka daydiay a Pinong. Nagbayadak laeng iti pamasahe. Sabalinto met ti pampanunotenyo. Ibagak kenka, Bernadette, a, saanka a makiasawa kadagiti lallaki ditoy, ta sadut dagita. Kitaem laengen ni tatangmo. Nay, apay manen a nairamramanakon? Agbasbasaak laeng ditoy. Nangngegko manen ti naganko. Agmalmalemka laeng a nakatugaw ditoy balay. Ay, mangrugika manen a kunakon. Ay na, sumardengkayo kadin. Ay, rummuarak man laengen. Aginanakayon, nanang, ta maikkat ti bannogyo. Ken saankayo nga unget nga unget. Ay, nakalakokayo met iti kunam. Ay, ngem, apay a naunget met latta dayta inam? Mabisin a siguro. Mapanakto man la aglakon. Innalam koma a ti number ni Bernadette, pare. Ha? Mabainak met, a. Kursonadak ni Bernadette. Ngem kasla sika met ti kayatna, pare. Tumalnaka man. Ket no adda metten asawam? Nagsinakamin, pare, oh. Oh, dika man agsao iti kasta? Naragsakakon no dakayo ti agkatuloyan. Nasayaat met tapno makaasawaka. Sapay koma ta adda dagus paglugananta tapno masapata a mapan aglako dita talipapa. Ne, adda metten umas-asideg a tricycle, nanang. Na, nagbiit man. Ken no maurasan nga agurayak iti tricycle no kua. Aglugankayon. Ay, Pinong, pilpilakan ditoy paradaan man. Ay, saan, nana. Limmabasak laeng, ket nairana met nga agur-uraykayo. Aya, ay, nagmayaten a pannakairanranana nga agpayso. Ibagkatkon dagita lakoyo. Ay, ket wen man ngarud. Dimo kunaen a saannakami manen a pagbayaden. Ay, aguray ta bariaak daytoy inyawatmo a kuarta. 50 laeng dayta inyawatko, bariaem pay. Saan kadi a nasken pay a nayonak dayta? Ta saannakami met a pinagpasahe idi kalman. Ay, kua ngamin. Oh, Adda kadi ibagam? Ay, Bernadette, agi-display-tan iti lakota. Ay, mabalin kadi nga alaek laengen ti cellphone number mo? Ay, wen a. Ay, mabiit laeng. Adda ballpen ken papelko ditoy. Isuratko lattan. Ay, automatic a. Adda a dagus dita bulsam? Ania? Mapanmo pasiaren ni Bernadette dita balayda, pare? Mabalin, kunana met, pare. Nagsaritakayo manen? Innalak payen a ti number-na. Ay na, apo, nagsiglatkan, pare. Apay, kapoy. Ay na. Tuloy-tuloy sa met daytoy. Ay, ket diretso kasaren a, pare. Ay, naimbag a rabiiyo. Nay, apay, saan kadi a nagbayad ni Bernadette iti pasahemi? Ay, nakaigkami ti sabong. Kayatna a sawen, umay agpasiar iti Balasan. Ay, saanka man a makibiang ditoy, sika? Ay, pudno, Mamita. Umayko koma pasiaren ni Bernadette. Ania? Sika a tricycle driver? Ay, tumalnaka man dita, Mamita. Pasterekem ketdin ni Pinong. Ania la ketdin, nasayaat a no makiasawan ni Bernadette. Ala ngarud, umunegka ta innak ayaban ni Bernadette. Kunak no malakayanka, baro, saan met gayam. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Late ka manen, Benjo. Ma'am? Inaldawkan a kanayon a ma-late. Sukatankan san. Ay, saan a, saan koma met a, madam. Agasem man, aga-alas 9 a sumrekka. Ay, saanen a maulit, madam. Talaga a saanen a maulit pay. Ta no maulit pay a maladawka, ikkatenkan. Inungtannakan sa met ni madam? Wen ngarud, bigbigat a sinermonannak. Apay ngamin aya a kanayonka a maladaw a sumrek? Nagrigat met ngamin ti sumrek a masapa. Apay ngay siak? Makariingak met a masapa. Saanak ngamin a naruam nga agriing iti nasapa. Ag-alarm-ka ngamin a. Ala, aramidek dayta. Rumbeng a saankan a maladaw inton bigat. Narigat ti awan trabahona ita a panawen ania. Ayanna ngay ni Benjo? Saanna kano a kayat ti mangan, Manong. Nakapannimid met idiay salas. Apay, adda problemana? Inungtan sa kano diay boss-na, gapu ta kanayon a maladaw. Dayta ket ti ibagbagak kenkuana. Saannanto met ngamin kayat ti ag-alarm. Ibagam a dayta kenkuana, Manong. Total, sika ti kalakayanmi. Ala, leppasek laeng ti mangan. Ta kasaritak man daydiay a Benjo. Apay, inungtannaka diay boss-mo? Wen ngarud, Manong. Last warning-ko kanon. Ag-alarm-ka ngamin a. Saanak ngamin a naruam nga ag-alarm. Ay, ket ruamem a. Kasano no ikkatendaka iti trabahom? Dakkel pay met ngarud ti sueldom dita. Nagrigat ti agbirok iti trabaho ita. Talaga a narigat. Ala, ag-alarmak ngarud, Manong. Dayta ti kasayaatan nga aramidem. Nagsapa met la unay dayta alarmmon. Agasem man dayta alas 5, insan. Wen a, ta mammigatak pay. Ay, ket sika ngarud ti agluto a ti pamigatantayo. Ilak-amnakami ngaruden ken ni Manong Fidel. Wen a, dayta la gayam. Ay na. Nagmayaten, insan. Basta agriingak iti alas 5. Sige man ngarud, insan. Kayam dayta. Oh, nagpigsa met diay alarmen. Ay, nagpigsa nga agpayso, Manong. Ay, ne. Saan pay met a nakariing ni Benjo? Bilibak kenkuana. Nagpigsa ti alarmna. Ngem saan pay laeng a nakariing. Nakaunnat pay laeng met a nakanganga. Ay, ala. Iddepem man diay alarmna. Ay, wen, Manong. Siak man laeng ti mangriing kenkuana. Oh, Benjo! Benjo! Agriingka! Ne, nagrigat a nariingen daytoy a tao. Ay, apay a riingennak ngay? Ne, sika pay ti makaunget. Sobra met ngamin ti pananggunggonmo kaniak. Kasano ket nagrigatka a riingen? Ala, tumakderka ditan. Masapul a nasapaka a mapan agtrabaho. Oy, very good. Saanka a naladaw ita, a? Narigaten ti maungtan. Kasta koma a kanayon, a. Sinurotmo kadi diay imbagak kenka nga ag-alarmka? Ket wen, a. Mayat ti ag-alarm. Siakto pay, alarm ti mangririing kaniak iti bigat. Manong, nasangpetak met a nakaturog ni Benjo. Ay, saan ngamin a naruam nga agriing iti masapa daydiay. Saannan sa met a nasurot diay alarmna. Saan ngarud? Nagpigsa pay. Natitilengak pay. Ay na, no saanko a riniing, awanen a. Ay, kasla awan serbina met diay alarmna. Ay, awan sa nga agpayso. Ket, riingekon ni Benjo, Manong. Wen a, ta isu ti agluto ita. Oy, Benjo. Husto daytan panagbuybuyam iti TV. Inka maturogen. Ay, diak pay nalpas toy buybuyaek, Manong. Adda pay trabahom inton bigat. Narigatkanto manen a riingen. Apay ngamin aya a riingendak pay? Ket no dika met mariing, uray adda alarmmo. Saandakon a riingen. Siakon ti makaammo nga agriing. Oh, kinunam dayta, a. Saandakanto ngaruden a riingen. Diay alarmmo, Benjo. Benjo, diay alarmmo. Benjo, agriingkan a. Nakariingakon. Bumangonkan, ta mapanka agluto. Ala, ilak-amannakami iti pammigat. Ayan ni Benjo? Awan pay met, madam. Naladaw manen? Ay, siguro a, madam. Awanen, ikkatek a talagan. Amangan no agsakit, madam. Saan met ngarud a nag-text? Hala, awanen a talaga, ikkatendan ni Benjo. Ay, nakaturog pay laeng ni Benjo, Manong. Oh, nag-alarm met iti ammok. Nangngegkonto pay a nagpigsa diay alarmna. Awanen, ikkatendan dayta a tao. Wen a, ket ni, ania orasen ngay? Alas 9. Imbag kaniak a, ta pangrabii ti serrekko iti trabahok, Manong. Ket no siak met, day off ko met ita. Makaringen ni Benjo, Manong. Oh, nasayaat ta nakariingkan. Ha? Ania ti orasen? Aldawen a. Kunak man no bimmangonka idi naguni ti alarmmo. Awanmon insan, kundi alarmka. Ngem saanka met gayam a mariing. Nakaringak. Ngem in-off ko met ti alarmko. Kunakon ket. Ay, kunak no mariingak kalpasan iti 30 minutos. Ngem naidiretsok metten ti naturog. Ay, agpadata insan. Kastaak met no maminsan. Isu a saanakon nga agal-alarm. Ay, Manong, kasanon daytoy? Oh, talaga dakkel a problema. Ay, ikkatendakon a. Ay, ikkatendaka talaga idiay opisinami. Hello, Benjo. Apay nga awanka? Ay, kua ngamin. Ay, sapsapulennaka ni Madam. Ay, agung-unget kadi? Ket wen a. Ay, ikkatennak kadin? Isu met ti kunana. Ay na, kasano ngatan daytoy? Ipalawagmo a kenkuana no apay a saanka a simrek ita nga aldaw. Ay, kasano ngata aya? Ania ti aramidek? Ammom met a baket a balasang ni Madam. Naungeten ken narigat a kasarsarita. Nalpas manen ti maysa nga aldaw a trabahok. Ket, kasano ngayen, Benjo? Awanen a, Manong. Ania nga awanen? Awanen ti trabahok. Ah, talaga kadi nga inikkatdakan? Ay, kua, Manong. Adda kadi girlfriend mo ita? Oh, ti la damdamagem met. Apay a napan dita ti saritaan? Ay, Manong, sika man ti makisarita ken ni Madam. A sino a Madam? Diay head mi a. Nagistrikta ngamin daydiay. Ket, basolmo a. Apay ngamin ta awan disiplinam nga agriing a masapa? Ay, panunotem a, Manong. No awan trabahok, sika met laeng ti kakaasi. Ta apay koma siak? Siempre, dumawatak iti kuarta kenka. Ay, saan a. Ala metten a, Manong. Inka makisarita ken ni Madam. Tapno saannak nga ikkaten iti trabahok. Oh, naglokokan, Benjo. Inikkannak pay iti trabahok. Nagrigat ti agala iti baro nga empleado, Madam. Nagrigat iti mang-train. Ay, diak maanusan ti kas ken ni Benjo. Umaysa kano ita, isu met ti in-text na, Madam. Ta apay pay laeng? Umay kano makisarita. Umayna alaen a diay maudi a sueldona. Addadan, Madam. Ah, adda kaduana? Ni manongna. Nangitugot pay iti abogadona. Pastrekek kadi idan, ma'am? Addadan dita ruar. Hello, ma'am. Siak ni Fidel, manong ni Benjo. Ania ti kayat a sawen daytoy, Benjo? Ay, kua, ma'am. Namin-ado a naladawka. Ita, nangitugotka iti kabsatmo nga agrason para kenka? Madam, mabalin kadi a duata laeng nga agsarita? Benjo, rummuarka pay laeng. Ay, wen, Manong. Urayennak lattan iti ruar. Apay ngamin a naladawka manen? Diak man ammo. Ania ngay ngatan ti pagsarsaritaan da manongmo ken madam idiay uneg ti office-na? Makapadanag met ti kastoy. Sika ngamin. Ay, mabalin kadi a sumrekka idiay opisina ni madam? Ania koma ti aramidek? Ay, damagem a no kayatda ti agkape. Ay, wen ania? Pambaram a mangdengngeg ti pagsarsaritaanda. Ngem agnerbiosak met. Ammom metten nga istrikto ni madam. Kabaelam dayta. Sige man laengen. Madam, kayatyo kadi ti agkape ken ni sir? Ania ti kayatmo? Kape laengen. Dua a kape. O sige, madam, mabiit laeng. Oh, ania ti nangngegmo a pagtungtungtonganda? Awan met ti nangngegko. Ngem, kasla saan met nga agung-unget ni madam. Nakaisem pay ngarud. Ha? Siguradoka? Isu a tulongannakon nga agtimpla iti kapeda. Sige. Wen. Kitaem man laeng anian. Agpadpadata met gayam iti nagtrabahoan idi. Saanta laeng a nagkita. Ket ita, nagkitatan. Adtoyen ti kapeyo, madam, sir. Mabalinmo kadi nga ayaban ditoy ni Benjo? Wen, madam. Ikkatenyo kadin ni Benjo? Apay koma nga ikkatek, ket gayyemkon ni manongna. Baroak ket balasang met ti bossyo. Agbagaykami kadi? Wen a, sigurado agbagaykayo. Ania la ketdin a gasat daytoyen? Bay-am, madam. Ta siakon a mismo ti mangriing ken ni Benjo tapno saanen a maladaw. Siakon ti agbalin nga alarmna. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Makapaapal met dagiti caregivers a napanen idiay abroad, Manong. Kasla kayatko met ti agadal iti caregiving a. Nakaay-ayo dagiti babbaket ken lallakay a maiwanan. Ay, ket sika man, adingko. No la ketdi kabaelam nga igiddan ti panagtrabahom, apay ketdin a saan? Kabaelak met, Manong. Siak pay ti kunam. Isuna laeng a, ta amangan no ti tuition fee ti diak kabaelan. Masiguradok ngamin a dakkel a gatad, nangruna ket private school. Ala, basta mapanka ag-inquire. Ibagam laeng no kaanoka nga ag-enroll. Siakon ti makaammo iti pagtuitionmo. Ay na, agyamanak unay, Manong Jordan. Agyamanak a talaga. Ania, ag-enroll ni Yumi iti caregiving, kunam, anakko? Ay, ita man pay a nakalagip manen nga agadal. Wen kano, Tatang. Nakunana ngamin nga umapal kano kadagiti nakapanen idiay abroad a caregiver. Bakbaketanen ngem agadal pay laeng. Ni Tatang met, ania la ketdin? Bakbaketan nga ibagbagayo. Ket no 24 pay laeng ti tawen ni Yumi. Ha? Ubing pay ti kabsatko, Tatang. Isu a nakunak kenkuana a no desidido la ketdi nga agadal, ay ket suportarak a. Ket wen a ngarud no kasta ti nagtungtonganyo nga agkabsat. Ibagam kenkuana ta saysayaatenna ti agadal no kua. Wen, Tatang. Dakkel met ketdi ti talekko ken ni Yumi a. Gapu ta manipud addakami iti elementaria, ket nautek ti kabsatko. Isu nga awan pagdanaganyo, Tatang. Ken siak ti makaammo iti amin. Nasken a mangtedak iti 5,000 a down payment iti tuition fee, Manong. Ha? Ken ti pagbayadko iti two pairs a uniformko. Ket, mano ngarud amin, adingko? 7,500 amin a. Kaanoka aya a mapan ag-enroll? Inton madamdama, Manong. Kasta kadi. Ket ala, a. Agsaganaka ngaruden. Itedko ti kuarta inton madamdama. Ay, wow! Nagpintas met dayta uniformmo, kasinsin. Ha? Ay, wen a, kasinsin. Ken, saan laeng a daytoy uniformko ti napintas. No di ket, ad-adda pay a napimpintasak a nangusar, saan aya? Ania la ketdin? Ket siempre, a, napintaska met a talaga. Ay, wen a. Apay, itulokko ketdin nga ibagam a nagalasak. Sika talaga. Ket, kumusta ngay ti panagadalmo iti caregiving, kasinsin? Kastoy, mayat met, uray no maminsan ket marigrigatanak. Adda latta ngamin dagiti subjects mi a marigatanak. Kasta kadi? Nala, kabaelam dayta. Sika pay. Ay, wen a, kasinsin. Talaga nga aramidek met ti amin tapno maipasak amin a subjects ko. Naimbag man gayam ta napanunotmo ti agadal iti kasta. Wen insan, makitak ngamin dagiti caregivers a nakaabroaden. Ay na, makapaapal sika. Adda met la ngamin ti friend ko nga immuna a nagadal. Ita, adda metten idiay Israel. Nagdakkel ti sueldona idiay. Kasta kadi? Ket saysayaatem a, tapno makapanka met idiay. Awan imposible ti kas kenka nga adu ti arapaapna iti biag. Ne, sika met gayam, Yumi. Ha? Apay a naka-uniformka iti kasta? Kua? Dimo kunaan nga agad-adalka met iti caregiving? Kasta ngarud insan, kaen-enrollko laeng idi napan a lawas. Ania? Ay, unayka metten, Yumi. Adu met ti course a mabalinmo nga i-enroll. Ngem apay a caregiving pay laeng? Caregiving laeng? Ha? Ay, sika ketdi met, Manang Gina. Saan met a laeng-laeng ti caregiving, ania? Ay, ania la ketdin? Makapaellekka metten, kasinsin. Ket, ania ngay ti ad-adalenyo idiay? Ag-CPR, kas kada agpunas iti ubet. Ay, unayen ngay. Ania? O, kitaennak, nag-enrollak iti accountancy. Mas professional a kurso ngem ti kurso nga in-enrollmo. Saanak met a makikomkompetensia, Manang Gina. Ania la ketdin? Ay, ditaka man laengen. Ammom, Mama, nasabatko ni Yumi itay. Naka-uniform iti blue. Ha? Blue? Wen, Mama. Basta naka-uniform iti blue ditoy ayantayo, kayat a sawen dayta, caregiving ti kursona. Ania? Ay, unayen ni Yumi. Kasla awan sabali a kurso a mabalinna nga i-enroll met. Wen ngarud, kasla saan nga agpampanunot. Ngem sabagay, saan a kasla. Talaga ketdi a saan nga agpampanunot, a. Ay, ania la ketdin? Naimbag pay ti kursok nga accountancy, ta saanko nga ibain iti uray asino. I'm proud of it, Mama. Rumbeng laeng, anakko. Isu nga igaedmo ti agadal, tapno saankanto a maipada ken ni Yumi a caregiving laeng ti bagsakna. Ay na, Mama, iti kaanoman, saanak a maitulad iti kasinsinko a saan nga agpampanunot, ania. Ha? Sabali ni Yumi, sabaliak met. Ania la ketdin? Apay a saanmo man la a binagaan diay anakmo, Manong Orlan? Ha? Binagaan? Wen. Apay, saan aya a mabain iti kurso nga in-enrollna? Nay, mabiit laeng muna. Kayatmo a sawen, nakababain ti caregiving a kurso? Ay, Apo, dayta a banag, saanen a rumbeng a saludsoden pay. Adu met ti 4-year course. Apay a saan nga isu ti ini-enroll-na? Apay a caregiving laeng? Ania la ketdin? Ania? An-anuenna koma ngay met ti caregiving a kurso? Agpunas iti, ay, unayen, makapaellekkayo. Ay, sika ketdi met. Iti kaano man, saan a nakakatkatawa ti kurso a caregiving. Ken maysa, saanmo a laeng-laengen daydiay. Pagkunam met. Ay, Apo, kasayaatan nga ibagam iti anakmo, agadal laengen iti degree course. Saan a caregiving laeng. Ay, nagpadaanda nga agina, Tatang. Ha? Saan a nakaskasdaaw a kasdiay ti ugali ni Manang Gina. Gapu ta mismo nga inana, ket kasdiay met laeng ti ugalina. Ay, sabagay met ketdi a. No ania ngata aya ti nakakatkatawa iti kurso a caregiving? Ken apay a kasdiayda la unay a mangtagibassit? Ay, unayen aya. Ala, bay-am latta kadi, anakko. Ituloymo latta ti panagadalmo. Ti panunotem ket saan nga isuda ti mangmangted iti busbusem iti panagadalmo. Ay, wen a, Tatang. Ania koma ngamin a gapu nga agpaapektoak kadakuada? No way! Awan ti ambagda iti biagko tapno agpaapektoak kadakuada. Dayta ket ti kaykayatko kenka, anakko. Palabanka. Ala, itultuloymo dayta. Idi pay laeng met ket kasdiayen ti ugalida nga agina. Paglainganda ti aguyaw iti tattao. Wen ngarud, Manong. Ay, baybay-antayo latta, anakko. Awan ti nasayaat nga ipaay ti pananguy-uyaw iti pada a tao. Isu a dayta koma ti saanyo pulos a tultuladen, anakko. Ni Tatang met, iti kaano man, saankami a naguy-uyaw iti tattao. Wen, Tatang, pulos a saanmi nga aramiden dayta. Nasayaat ngarud no kasta. Basta aramidenyo laeng ti ammoyo a pagsayaatanyo. Saankayo nga agpaapekto iti aniaman a mangmangngegyo. Agulimekkami latta, Tatang. Ay, ngem no aglablabesda a ket, makangngegda met a. Isuda ket ti kalainganen. Kasla kaano laeng idi nasabatkayo a nakaiggemkayo iti karne? Sa ita, karne manen ti imetyo, Auntie. Ket ania ngarud ngay ket adda ngarud paggatangko, ania la ketdin. Ania? Ay na, Auntie, ita panawen, saantay koma a labsen ti agsida iti karne. Nangruna ta saankayo nga agtrabtrabaho iti usto. Saankayo nga agling-et. Ne, ania kadin dayta nga ibagbagam, sika a bakla? Ha? Nagturedka metten a mangibaga kaniak iti kasta. Idinto ta diay mismo nga anakko, ket awan met ti maibagbagana. Ha? Ay, kua, ay, sorry, Auntie. Concern-ak laeng iti salun-atyo. Concern nga? Agbalinka lattan a concern iti bagim. Ania la ketdin. Ay na, Mama, idi naminsan, karne ti napanyo ginatang a sidaen. Idi rabii, karne manen. Sa ita, karne manen dayta ginatangyo. Ania la ketdin aya, anakko? Ket adda ngarud igatangko. Di karne lattan a ti sidaen. Ay, ngem, Mama, nakunayo kaniak idi naminsan a marigatankayo nga umanges. Ngem sige latta met ti panagsidayo iti karne. No mabalin, dagita koma a foods ti liklikanyo. Mabalin met ti agsida, ngem sagpaminsan koma met a. Ammoyo met nga adda sakityo. Saan man nga nagadu a saom dita? Aginanaka ketdin ta mapanmo lutuen daytoy sidaen a ginatangko. Siak koma ngem nasakit ti bagbagik. Ania? Ala ketdin, mabisinakon. Inka agluton. Mama, nakalutoakon iti sidaen ken rice. Manganta ngaruden a tapno makatumarkayo iti agasyo. Mama! Ni, apay ngay? Kasla saan metten nga umang-anges ti inak? Mama! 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 Ay, naawan a talagan! Ay, mabiit lang! Innak agkiddaw iti tulong ti kaarruba! Uncle! Uncle! Pangaasiyo man ta umaykayo idiay balay! Ha? Napukawan metten iti puot ni Mama! Day, ta apay? Nanaw? Diak ammo, Uncle. Kellaat lattan a na-unconscious. Diak ammo no ania ti aramidek. Accountancy ka, saan kadi? Ay, ket bilangemon a no mano pay ti biagna a nabati. Accountancy ka ngarud? Wen. Ania? Apay ni Auntie Mona? Napukawan iti puot, kasinsin. Pangaasiyo, umaykayo koman. Awan ti ammok a pagkiddawak iti tulong. Hey, Auntie, are you okay? Hey, Auntie, can you hear me? Unconscious a talaga ni Auntie. Ania ti nasken nga aramidentayo, Yumi? Ay, ket umawagtayo laengen a ti EMS. Kalpasanna, i-CPR-ko ni Auntie, pagur-urayantayo ti emergency medical services. Ala, darsem, adingko. O sige, mabiit lang. Hello, 911. I'm Yumi, calling from Barangay Nagsusuan, beside Anya Lakitin Studio. I found my Auntie Mona unconscious. I need ambulance as soon as possible. Ha? O, mabiit lang, ha? Urayentayo biit. Paumaydan. Mama, adda puotyon. Ne, addaak metten ditoy ospital, anakko. Wen, Mama, inyegdaka itay, ta kellaat metten a naawanankayo iti puot idiay balay. Naimbag laengen a ta adda ni Yumi. Ammona ti inar-aramidna. Ania? No siak laeng, ay na, amangan no natuloyankayon. Ania kadin dayta nga ibagbagam? Kayatko pay ti agbiag iti napaut, ania? Mababainak ken ni Yumi, Mama. Katkatawaanta gapu iti kursona. Ngem isu met ti nakatulong kadata. Napabilibak pay gapu iti namay-anna kenka. Dakkel gayam ti maitulong dagiti caregivers iti biag ti tao. Kasla marunawak iti bain, Mama. Oh my gosh! Dakayo pay a talaga ti nangipan kadakuada idiay ospital? Saan a dakami laeng. Immawagak iti EMS, nag-response da met a dagus. Isu a ti nangipan kadakuada idiay ospital. Ania? Madanaganak met a ta isu ti damo a nangi-applyak iti inadalko no kasano ti aramiden no adda ti unconscious a tao. Ay, dagita koma ti kitaenda nga agina. Kundi uyawda iti kurso ta kinkurso. Diay accountancy nga anakna, ammona aya ti ag-CPR? Hay, ania la ketdi ngaminen aya ti nauyaw a tao? Bay-amon a, ti napateg ket naaramidko ti kabaelak. Ken ammom, naragsakak ta nakatulongak uray kaskasano. Ngem ni manongko a ti makapaellek. Ta apay? Agasem man, madandanagan la ngaruden ni Manang Gina nga immay idiay balay. Imbagana pay laeng nga accountancy ka, ket bilangem latta no mano pay ti biagna a nabati. Ay, apo aya ni manongko. Ania? Maalana pay laeng ti agang-angaw, ket kasdiay la ngaruden a na-unconscious ni Auntie Mona. Angawna la daydiay, ngem angaw nga adda nayonna a kua. Hay, nauyawda met ngamin nga agina. Sabagay met ketdi a. Iti daydiay nga imbaga ni manongmo, amirisenda ketdi koma dagiti pananguy-uyawda kenka. Ne, kunak la ketdi no asino ti tataolan ti aso. Sika met gayam, Manang Gina. Ay wen, immayak, naimbag la ketdin ta addaka. Ania't maipaayko kenka? Umayak la koma agyaman kenka iti panangtulongmo kadakami ken ni Mama. Ha? Ay, sika ketdi met. Awan daydiay. Bassit a banag. Makonkonsensiaak ngamin gapu iti pananguy-uyawmi kenka. Ngem ni, sika met ti nakatulong kadakami. Kas iti nakunak, bassit a banag, Manang Gina. Adal dayta kadatayo a saan nga amin a banag a ti panagkitam ket bassit, uyawem ken katawaam. Ha? Uray accountancy ka, wenno ania dayta a degree course. Saan a nasayaat a mapanmo katkatawaan ti short courses. Ta adu met dagiti ad-adalenmi nga awan iti degree course. Kasinsin. Ala, umunegka ketdin ta agkapeta pay. Naglam-ek, ania la ketdin. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.